Jo-nu gunongo ni lokki dong tek. Paricip ocito ci odwoko cenneo. Lok ma latin eni tye ka wacone-ni tye lok ada. An abedo latela ka awinyo ni gin mo tye otimme marac, pe aye ni jami eno-ni gutim ma nuro lwak. Jo mubedo i kacokke i kare ma lok kom jami me cola kitye ka kwanyone ki geregere gimoko lok eni. Jo ma komgi tye. Lok ma mako eni-ni jami eno-ni otimme. Ladit RDC, Jo-nu gugamo cenne, apenyo ogamo mege, Paricip ogamo mege. Paricip a malo bin dong, cung kenyo. I kare ma lok. Paricip cit icung ka wek obed cok kenyo, pien amito nongo en in iwaco ni Paricip ogamo. In inwongo loko ci Paricip ogamo. Atamo. An kilwongo nya ni Oto Godfrey Kilama, atye won kom me Gergera Trading Center. I kare ma Assistant Deputy RDC Susan Okot obedo tye botwa i lok ma mako lok kom jami cola, lok okati ma kom dako pa Okidi ma kilwongo ni Margaret kacel ki Okidi waco ni Paricip ogamo cing alip miya aryo ki pyeraboro. Apenyo ogamo cing alip miya aryo. Alip 20. Alip 20 ma apenyo ogamo ni eno ni meno jami ma otimme ni nongo obedo ki ceng abic kit ma gin waco kwede bota. Acito acita witnessing loki wa ki gang anongo pe tye kumeno. Ki i nge ma an a raising complaint eno ni i kom jo aryo eni ni gin mutimme aye en nen ladit RDC muweko atamo ni myero agony lok-ki. Jo-nu gunongo ni lok-ki dong tek. Paricip ocito ci odwoko cenneo. Apenyo olwongo okidi Raymond ma gilwongo ni okidi like-ni wa gang. Ocito omiyo cenne ki bot okidi. Ki kunnu ni cwal ciling nok icingo cing mi atinni. Ka aloko eni Lubanga me polo ka.